Buenos días, nuqaq sutiymi Gilmar González Cruz, nuqa kani kay distrito de Aqchamanta, provincia de Paruro, kunan actual taririkushansi kay vivero Kachikana nisqapi. Kaypi nuqayku instalariku kay viverota plata banda alta nisqata. Kay viveropitaqmi kashan instalarisqa tarpusqaña 600.000 pinos. Entonces kay armayta, kay instalayta nuqay yacharichisakichis chaymanta imaynata funciona, imaynata armarisunman, imatan necesitanchis chayta. Primerta kay allpa volteanapaq, chaqmanapaq niyku nuqayku kayta volteakun allpata, utilizakun pala rectata o picuta o huk hayt'ana kan terapia chayta chaywan volteakun allpa primerta. Huk allin huch'uy allpakuna huknakunata lugarkunapi, pero huk hatun allpansi kan hatunkaray chayqa maquinata utilizasunman tractorwan chaywan roturación ruwasunman. Entonces chay chayta ruwaruspa preparasunchis nuqanchis allpata ya kamakuna preparanapaq nuqayku utilizayku huk 30% de tierra agrícola y 10% de tierra negra y 60% de arena. Entonces chayta utilizakun masta aquta utilizakun, ¿no? Entonces imapaq masta utilizakun aquta? Hay chupadera chay rancha haykun bastantita plantakunaman chay controlanapaq masta aquta utilizakun. Chaymantataq q'asukamun picuwan q'urpankunata, ¿no? Chaymanta kaq qurakunata kaq limpiakullantaq napaq ima sustrato mezclanapaq aquwan yana allpawan chaywan mezclanapaq chaymanta kaq nawa insecticida funigapunapaq, ¿no? Chaymanta imaymana unquykuna allpapi kashan chaykuna wañuchinapaq. Kunan kaypaq kay kamakuna ruwananchispaq armanapaq primerta nuqanchis ruwasunchis volteasunsi allpata t'ikrasunchis, no sustrato yana allpawan aqukunawan volteasunchis. Entonces chaypaq chay volteashaqtinku qhipata hamunqa huk funigaspa, ¿no? Funigaspa kay productokunawan, por ejemplo kay kashan formol químico kaywan funigasunchis. Kunan preparasunsi kayta kay productota kay pero kay preparananchispaq primerta protegikusunchis, ¿no? Primerta guanteswan churakusunchis barbijowan porque kay producto dañotapas ruwawasunman, ¿ya? Barbijo hay que proteger, protegekusunchis chaqnawan chayta kayta utilizasunchis kay medinapaq kashan kay producto medinapaq kayqa 80 mililitros kay productota churasunchis kay mochila kashan 15 litros chayman churasunchis 80 mililitros. Listo. 80 mililitros kashan kaypi chayta churasunchis kayman kay mochila 15 litros. Ya. Ya kaywan funigaramusunchis qhipankuta Listo. Ya. Kayta nuqanchis ruwashanchis, kayta volteamushanku allpata, remushunta hina ruwashanku, chayman nuqa kayta funigamushani kay nawan, venenowan. Imapaq chay venenowan funigamushani? A veces allpapi kampuni imaymana unquykuna, kurukuna, tarpuqtinchis a veces kurukuna mijurapun o malurarakapun semilla, chay unquykuna hap'irapuqtin. Entonces chaykuna mana sucedinanpaq, llapan tarpusqanchis lluqsimunanpaq, kayta nuqanchis funigananchispuni. Allpata, sustratuta. Ña kay mezclasqa nisqata kay mezclarunchisña kay allpata llapan sustratuta. Kunan tocawashanchis ruwasunchis kay hinata medisunchis kay hinata, no, imayna anchota munanchis hinata anchonman, imaynata largonta munanchis, hayk'a metrota munashanchis. Chaypaq kayta medisunchis, no, estaca kaypi kashan 1 metro 30 kanan kay, no, anchonman. Largonmanqa kanman más largopas, dependenman allpanchisman kasqanman hina, no. Entonces kayta kaypi takasunchis kayta. Listo. Kunan cordelta chutakusunchis. Imapaq cordelta chutasunchis? Imapaq? Kaynapaq, ima, no, nivel urqunanchispaq, no, na, ima kama formananchispaq. Mana cordelwanqa mana rectotachu ruwasunchis. Chaymantapas kaq kay kama alturan kanan 40 centímetros, no, y taq kaq kanallantaq tendido, no, bajada kanan. Kay huk chikan alto, haqa lado kantuman kanan huk chikan bajada. Imapaq? Hay veces detenikun kaypi unu, no, unu detenikuqtinqa a veces chupadera haykupansi chay rancha nisqansi, no. Entonces chaypaq huk chikan bajada haqa ladoman kanan. Ya. Kayta chutasunchis cordelta nivelapunanpaq. Kay ya está, ya kunan kayta medirunchisña, ña cordeltapas aysarunchisña, ña yachanchisña hayk'a ancho kananta, alturanpas kananta. Kunanqa kay allpata preparasqaña kashan. Kunan kay lastrillowan compañeriwan kanasaqku mast'arapusaqku kay allpata, cordelman entregapusaqku, no, aqnata pampa ruwapakapunanpaq, chaymanta nivelapunaykupaq. Ya, kunan kay ya está kay sustratuta ya está mast'arunchisña, casi ña cordelman entregarunchisña, no, anchonta, largo ya chayta. Kunan kay reglawan pampiasunsi, munaychata nata ruwasunsi, igual chata riki, nananchispaq, markananchispaq, sunakuna wachukuna markanapaq. Ya, kuna ya está kay nivelasqaña kasha kay kamanchis, ña cordelman entregasqaña, kuna ruwasunchis bordeota, bordeo nisqa, no, patachankunata allichapusunchis allinchata. Huk chikan sisqawchaman kay pala rectawa ruwasunchis imapaq, hay veces qarpaqtinchis allpa pasayanpun urayman, no, entonces chaypaq huk chikan sescaduta ruwasunchis kay bordeota, chay pala rectawan p'anachayapusunchis. Aqnata, no, así, aqnata kay bordeota ruwasunchis. Mana allpa qarpaqtinchis pasayamunanpaq, recto kananpaq, hukmantaqa rectocha kananpaq. ¿No? Kunan ña kayta ruwarunchisña, tukurunchisña, bordeayta kamata listuña kashan. Chaypaq kunan manaraq wachukunata ruwashaspa kay fertilizantewan abonowan hich'asunsi. Imapaq kayta hich'akun? Plantakunaq allin lluqsimunanpaq, fuerte lluqsimunankupaq, allin qhali lluqsimunankupaq, mana ima unquypas plantakuna hap'inanpaq. Kay fertilizante kashan fosfato diamónico, kashan chay huk fertilizantekunatapas hich'asunman, churasunman, pero fosforuyuq conteninan chay fertilizantekuna. Chaypaq kayta hich'asunsi aqnata hach'isunchis trigota hina aqnata. Huk kamaman 10 metros kamaman haykunman 200 gramos aqnallata churasun. Ya bueno, ya está kay kama nasqaña, listo, allinña kashan, perfilasqaña, patankunatapas ya está q'alaña kashan nivelpi, chaykuna surkuta ruwasunchis. Pero antes ñuqayku ruwarayku cordelchawan marcarukuspalla, pero kunan kayta ñuqayku ruwachikamuyku, no, ferreteriapi. Kay puntachanmanta kay puntaman wachu ruwanapaq ña medisqaña, entonces exactoña kashan. Kayta solamente kayta patallantaña marcakusunchis, no, nata 15 centímetros kay patampi saqikun. Imapaq kay patampi saqikun 15 ta, a veces qarpaqtiki unu allpata nan pasaychimpu urayman callinman urmayampu, entonces plantachakuna sapinta alarichipun, entonces ch'akipun chay plantakuna. Mana chaykuna pasananpaq sapanka kantunpi 15 ta saqikun espaciota, ¿no? Entonces chaypaqkuna medisunchis 15 centímetros ta wachurwanapaq. Haqalaw kantuntapas kaq igual 15 centímetros ta saqikullanqataq. Ya. Kuna kay wachuta ruwasunchis. Ya kay surcadurawan. Kunan kay mujuta ñuqanchis kay pino mujutas nasunsi t'aqasunsi o seleccionasunchis allinta y mana allinta, ¿no? Entonces kay imapaq kayta ruwakun, kayta seleccionakun kay unupi chulluchiyku ñuqayku huk p'unchay antesta tarpunayku kashaqtin. Entonces kayta por ejemplo qayllunnchay tarde chulluchirayku, kunan ya está mana valiqkuna hawanpiña tuytumushan, valiqtaq ukhunpi tiyashan. Imapaq kayta ruwakun, allin llapan tarpusqa kay platabandapi allpaman siembra directa nisqata churaqtiyku llapan lluqsimunanpaq, ¿no? Wiñamunanpaq, chaypaq kayta seleccionakun. Entonces kunan urqurapusaq kaynata mana valiq mujukunata, ¿no? Hawanpi tuytumushan kay mana valiqkuna. Kunan kayta hich'apusunchis, kaypi kashan kunanqa ukhunpi allin mujukunallaña, allin wiñamuqkuna, allinkuna, mana valiqta ña urqurapunchisña. Kunan ya está kayta t'aqarunchisña allinta y mana allinta, ¿no? Kaypi kashan mana allinkuna, kay pachampi kidaq kashan allin mujukuna. Ya kunan kaypi ch'akichisunchis kay mujuta aproximado nallata 15 minutos a 30 minutos aqnallata ch'akichisunchis, phaskirachillasun, ya, pero ruphayasqaman hina kay cantidad lluqsin allin muju. Radiatapi lluqsin pisilla na mana allinkuna y patulapi más askha lluqsin kay chay infiltrado nisqapi. Entonces kay kashan ya ch'akichisqa aqnapi phaskirichisunchis fungicidawan inoculananchispaq. Kunan ña kay semillanchis kay muju nisqanchis ya está ña uryasqaña kashan, mana nishu ch'akichu ni apipaschu. Chaypaq ñuqanchis necesitasunchis nata fungicidata. Entonces kay fungicidata echasunchis chayman hinasunchis 80 gramosllata. Entonces imapaq kayta hich'akun, hich'asunsi kayta napi allpa ukhupi imaymana unquykuna kan, kurukuna, imaymana kurukuna, entonces chaykuna mana daño kay nata muju ruwananpaq, tarpuqtinsi llapan lluqsinpunanpaq, chaypaq kay nata desinfectakun kay semillata chay fungicidawan. Kunan kayta qhawarisunchik kay surcadota y imayta hayk'ata medishan kay surkumanta huk surkuman y hayk'ataqmi kashan ukhuman, no, sankhasqa wachu. Kay surkun kashan wachukuna medishan 20 centímetrosta, ukhunmantaqmi midin 2 centímetros. Entonces chaypaq ñuqanchik kaypi ya muhu kashanña listuña, chayta churasunchik. Imaynata ñuqanchik kay muhuta churanapaq 2 centímetros churakun muhumanta huk muhuman. Entonces chaypaq ñuqanchik referenciata machu deduta kay pulgar nisqata hap'inchik. Llapanchispapas casi 2 centímetrosta midin kay. Entonces chaypaq chaywan nakunanchispaq, no, guiakunanchispaq chay dedonchiswan chay churakun 2 centímetros, no, aqnata muhumanta huk muhuman. Entonces chayman kaq chay muhuta llapan wachuman surkuman churakuspa micorrizawan churakullantaq. Kay micorriza ancha na importante napaq pino plantakunapaq. A veces mana kay kaqta, a veces mana wiñankuchu allintachu nakuna plantachakuna pinukuna. Kay micorriza paykunata yanapan pampa ukhupi imaymana alimento paykunapaq, entonces chayta yanapan allinta alimentakunankupaq ch'unqananku paykuna. Chaymanta kaq campoman apanki plantaq, chaypi ña paykuna listuña rinku, poco tiempollamanta paykuna producinkunata iman hongota. Entonces chay importante kay churanapaq churanapuni muhu pataman. Chaymanta tapakullantaq ña micorrizayuq kashan llapan, entonces chayman tapakampu lastrilloq esquinawan. Chayta tapakun mana nishu askha allpawanchu hawaman, pisillawan. Entonces ima askhawan taparusunchik dificultan lluqsimuspa. Pisillata tapar normalmente tapasunchik parejuchata facilta lluqsirampunku plantakuna igualta pay lluqsimpunku. Ña kuna tarpuyta tukurunchisña, ña tapasqaña tarpusqanchis mujunchis semillanskuna y chaypaq tapakun kay malla rachilwan tapasunman kay materialwan o si no siq'awan, en castellanopi ninchis arpillera. Imapaq kayta tapanchis? Hukta tapanchis kayta mana imapas haykunanpaq y hukta tapanchis humedad manteninanchispaq y huk microclima hina kay ukhupi armakuq q'uñirin. Chay q'uñirispa ratulla muhukuna germinan nan wiñamunanpaq. Rikusqaykichis hina kaypi qhawari apilla kashan kay api riki, mana kay hina ch'aki tapasqaqa api kashan, mantinikun kay na api. Entonces kay rikusqaykichis hina kaypi ña plantachakuna ña wiñamushanña. Kaypi wiñamushanña kay chakunapipis, kay chakunapipis ya, ya kay wiñamushanña plantachakuna. Entonces kay chakuna wiñaramuqtin aqnacha kashaqtin momento o namanta ranchamanta enraizadorwan hich'ananchis o chupaderamanta chay enraizadorwan yanapananchis ñuqanchis raizchankunaq fijananpaq mana kay ranchaq hap'inanpaq kay plantachakunata. Chaymantapas ñuqanchis nananchis ima cuidananchis qurakunamanta, qurachakunata siempre cuidananchis deshierveta ruwananchis qura, kay qurakunata siempre urqunanchis. Entonces chay manejo kayta ruwana. Qarpanchis iskayta semanapi ch'akiy tiempopiqa, ch'akiy killapi, pero paray tiempopiqa mana qarpanata necesitakunchu, pero cuidananchis uriyachinanchis ch'akiy puquy ukhupi. Nishu apipipas mana valillantaqchu porque chupadera haykurapunman. Chay manejo ruwana kaykuna. Kunan kaypi nuqa willarisakichis imaynata kay nata qarpayta nuqayku ruwashayku kay viveropi. Rikusqaykichis hina manguerakuna wikch'usqa kashan. Como nasqa aspersokunapas a veces como churasqalla. Imanaqtin kay vivero temporalla kashan. Segura kay campañallata kay plantakuna wiñaruqti kaykunata urqupusaqku planta. Chaymantaqa manapasñachá ruwakunqachu kaypi huk ladopiñataq kaq ruwakunqa. Chay motivopi kashan kay aqna. Qarpakun kaypi solamente napi iman allpata qhawarispayku. Hay veces wakin allpa necesitakun askhata unuta. Wakin allpataq necesitan pisillata unuta. Entonces chayman hina nuqayku kaypi qarpariku. 2 hora nisqalla muyun aspersor chay lugarpi, chaymanta huk ladomanñataq cambiakun aspersor llapan vivero qarpaspa tukukunapaq. Chaymanta qarpayta tukurukuspa tapakapun malla rachilwan o bien chay arpillera siq'a nisqanchiswan tapakapun. Imapaq chaywan tapanchis? Hay veces mantienen chay unayata ima apillata mantienen kamakunata, mana ch'akin faciltachu. Entonces chay motivopi tapakapun después qarparukuspa. Kaypi kashan huk producto enraizador nisqa, napaq plantakunapaq allin kay. A veces siempre 20 días ña tarpusqanmanta wiñasqanku 20 díasman kaywan churakun. Imapaq kayta churakun chay enraizador nisqata? Sap'ikuna masta wiñananpaq, chaymanta masta plantakuna kunanpaq, alimentakunanpaq, chaypaq kay enraizador. Chay kay productota utilizakun 40 ml nisqata riki, napaq mochila de 15 litros chayman churakun 40 ml. Chaymantapas kaq hukpi kashallantaq napa abunanapaq, no fertilización nisqa, pero abunasqa wanuyasqa ninanchispaq, wanuchananchispaq urea huk producto riki químico kallantaq, chaypas chaywan hach'ispa nata boleopi nakun, fertilizakun. Hayk'aq chayta fertilizanki? 30 días de wiñamushan plantachakuna tarpusqamanta, chaypi utilizakun chay ureata. Chaymanta huk segundata nanki qhipanman unallankitaq, fertilizallankitaq, wanuyallankitaq 25 días pasaraqtin. Ultimotataq 6 killa pasaqtinña chaywan kaq abunakullantaq ureawan. Ña cercaña kashaqtin campoman plantaq apapunanchis kashaqtin. Kallanmanta huk opcional kanman riki, iman mana kaykunata utilizayta munaspa, mana ureata utilizayta munaspa, biolta riki ruwasqanchis kashan biol, chayta utilizasunmanmi 2, 3 litros, ¿no?, por mochila de 15 litros chayman tupachispansi chayta chaywan fumigasunman cada 10 días, 10 unchaymanta, sapanka 10 unchaymanta utilizasunman chay biolta. Kunan actual kay vivero tambo nisqapi taririkunchis, kayta llank'arishayku nuqayku raíz desnuda nisqata. Kay plantaykuqmi kashan alturan 50 altura y kashantaqmi killa killankunakuna edadninku kaykunaq 9 killayuq kay planta ruwasqayku. Kunan kay raíz sap'inkuna k'utuchinamanta kay pinukunamanta parlasunchis. Kay k'utuchinakunata necesariamente ruwakunmi kaykunata. Primer kutita ruwakun 4 killanmanta, wiñashan 4 killa edadchayuqta. Segundotataq ruwakun 7 killanta killanpi kashaqtin. Chayqa ya está listo campoman apananpaqña. Imapaq chayta sap'inkunata k'utuchikun kay plantachakunata? K'utuchisunchis mas chay sap'inkuna askha lluqsimunanpaq, hukmanta lluqsimunanpaq, chaymanta masta plantakuna campoman plantaq apaqtinchis alimentakunanpaq. Chaykunata ruwakun kay plantachakunata. Imakuna imawan chayta ruwasunman? Iskay palawan, iskay personamanta siskaduman kunanmanta sapa ladunmanta kayta ruwasunchis iskaymanta. Hasta palaq puntanpas chinkanankama, chukanankama aqnata. Chinata ruwakun. Kunan ruwasunchis kay preparacionta kay plantakuna urqunapaq, no, campoman apananchispaq. Kay insumukuna kashan kaypi, kaykunapi preparasunchis. Uqa kay necesitasunchis kay lavadorta, unuyuqta, imayna cantidadta plantata urqusunchis chaypaq hina, más hatunta o huch'uytapas, no. Kaypi kashan micorriza, no, micorriza chayta necesitasunchis. Después hidrogel kashan kaypi. Kay hidrogel vendikun en polvo y granulado kan kay nakuna ña hidrogel kan. Entonces mana chay granuladota mana polvota tarisunchis chayqa kutanansi kanman kay hidrogelta. Ñut'usunman chaywan mezclaspa churananchispaq. Chaymanta kaq kay arcillata, allpa no, arcilla, t'uru, llank'i kanan chay. Chaykunata mezclasunchis kay unupi kunan. Kay allpata churasunchis kay unuman. Kay unu preparasqanchis kanan mazamorra hina khaka. Chay khaka kaqtin plantakunaq sap'inman pegakunanpaq, no, chay hidrogel pegakunanpaq. Chay hidrogelta utilizanchis humedad mantenenanpaq, apilla sap'inkuna kananpaq. Ya. Kayta churasunchis kay hidrogelta, nallata calculaspallan churasunchis. Imayna plantata apasunchis askhatachu pisillatachu chaypaq, calculasqallata. Más o menos aqnallata. Chaymanta natapas micorrizatapas calculasqalla churasunchis. Kayta tupachisunchis aqnata, no? Mezclasunchis kayta hasta khakayamunankama, no? Kunan kay yastaña kay preparasqaña kashan, chay yasta huk chikata khakayamushanan plantakunata urqunsunsi kunan. Pero chaypaq antista kay bolsata mast'arisunsi, no? Kay bolsata chayman churananchispaq, plantakuna churananchispaq. Ya kayta urqukun deprekunapi iman allin mana ruphaypi mana napi tardinta tutamantanta de preferencia urqukun kay plantakunata. Allin munayllata urqukun nallawan, cuidadollawan, mana comuntachu. Kaytapas urqukun chachiku munayllata, mana llapantachu allpata urqukun sap'ichankunamanta. Kay sap'inkuna kanan mana nishu larguchu, uno 15 centímetros nisqalla o 10 kanman riki. Imapaq chay mana nishu larguchu kanan? A veces plantaqtinsi largo kaqtinqa doblarakapu, q'inchurakapu sap'ichankuna y mana desarrollan allintachu. Corto sap'iyuqtaqa allinchata rectochaman plantakun riki. Kaypiqa kashan ya allinña, ya mana huch'uylla kashan sap'inkuna kay pinuchakuna. Entonces kayta ruwasunchis, ama ruphayman nishuta qhawachisunchu kayta. Aqnata huk chikanta aqnapi sayachisunchis, winasunchis aqnata, ya. Ya, ankitataq kayta churasunchis aqnaman. Escaladuman umayuqta. Aqna kinada, no? Aqnata escaladuman umayuqta chayta churasunchis. Ya. Kayta waltasunchis, paquetasunchis, kay unapi paqueta, kay waltasqapi apasunmanmi 100, 150, no? Aqnata k'uyusunman, aqnata kama, Ya, kayta k'uyusunchis humedanalla chayananpaq, apilla chayananpaq, no? Chaypaq. Kaypitaq k'uyullasuntaq, kay allpata hich'apusunchis. Kaypi k'uyusunchis, kay aqnata wawata hina kaytapas walthallasuntaq. Aqnata. Ya kunan kay ya listuña kashan, ya campoman apapunanchispaq, plantamunanchispaq. Aqnata apasunchis kay plantakunata. Kunan rato ñuqanchis tarikunchis alturanpi, Aqcha, distrito de Aqchaq alturanpi. Kay lugarta ñuqayku fijariyku, qhawarimuyku, pelado kasqanrayku, no, plantación ruwanaykupaq forestacionta kaypi ruwarisaqku ñuqayku. Pelado kashan área, no, kay parte. Entonces chaypaq primerta ñuqanchis kay t'uqukuna yasta t'uqusqaña kashan, ya respective herramientakunawan t'uqukunata ruwariykuña, chayqa. Kayta midikun primerta, ¿no? Kay kashan medisqaña, entonces medirisunchis kuna pasowan 3 por 3, ¿no? Callin kashan y planta a planta kaq 3 metros. Entonces pasurusunchis 1, 2, 3. Listo, kashan aqna, ya medisqa. Entonces kunan kaypi ya está t'uqusqaña. Entonces kay formata imaynata plantasunchis huk plantata chayta ruwasunchis. Kay t'uqusqaman pala rectawan aqnata ruwasunchis, chikanta kicharisunchis ambos aqnaman, iskay ladoman. Chaymantataq huk plantata churasunchis qhipanman, pala recta qhipanman, kay formapi. Ya, urqupuru pala recta, chaymantataq huk chikanta mat'iykusunchis aqnata, k'achanparisunchis palata. Chaymanta wichaychaman chutarikunqa plantata, imapaq huk chikan raizchankunaq sap'ichankunaq enderezaykunapaq rectuchaman sap'inkuna churaykapunapaq. Chaymantataq huk chikanta saruchaysunchis aqnata. Ya, aqna chay plantakun kay pinuta. Bueno, kay trabajota noqa ruwashayku kay raíz desnuda pinukunapi. Chay huk chikanta recomendayta saqishakis kay noqayku experienciaykuta ruwasqaykuta. Kay plantakunata noqayku produciriyku imanaqtin mana nishutachu noqaykuta nawanku gastuta ruwayku kay planta produciypi pisillata, ¿no? Entonces chaykuna ventaja kashan, chaymanta kaq sap'inkunata tratasqata apayku campoman. Huk kaq mana bolsakunata utilizaykuñachu, entonces manaña medio ambienteta nakunñachu, contaminakunñachu. Entonces chay nakuna kashan y kaq trasladopaqpas pisillata na bolsa embolsadopiqa apakun pisillata. Kay raíz desnudapi apakun askhampi chayqa. Chaykuna kashan ventaja kay planta produciypi. Entonces qankunaman gustarisunkisman kaykuna kay noqayku ruwasqayku y qatirichikamayku noqayku qhipaykuta kay ruwasqaykuta. Entonces allinchaka rinqa ruwarinkis qankunapas chayta chayqa. Gracias. Gustashunki chayqa kay qhawaykuna, ayninakuy, qillqakuy, chaymanta makita wichayman qhawaqta churay.